Hai khajani takhuk tai bukhuk song tai jotono no lamsogo o Kokborok Mix channel o. Haino hai tini belai khe informative ba helpful topic norokno share khlaina hwnwi o video clips no slamkha. Kha khlaio norok as a YouTuber ba creator wngwi tongnai, norok belai khe helpful ba informative wngjaknai hwnwi ang kha khlaio. Tai jodi no o video no norok chajagwi ba hamjagwi tongkhe o video no like rwna tapok di, tai o channel no norok subscribe khlaiya kungkhe o channel no subscribe khlai rwwi bell icon no sinwi all phaikhe all bo sinwi rwdi. Phaidi hinkhe o video no chenglai anw. Khajani takhuk tai bukhuk song, tabukni jorao wngkhe bo no YouTube bo creator rokni bagwi update rwkha. O update hwnkhe COPPA, COPPA, COPPA. So what is that? Abo tamo, abo tamo sana thangkhe Children Online Privacy Protection Act. Abo hwnkhe children rokni Online Privacy Protection Act ni bagwi as a YouTube creator rokno YouTube channel kaisa update rohorkha. So abo tamo, abo tamo khlaina nangnai? Abo actually it's a warning, warning hai bo creator rokno. Sana thangkhe it's not harmful, warning bo amtwi hai bo klaiya. So abo as a YouTube creator abono terms and condition fill up khlaina nango tabukni jorao. YouTube creator wngwi tongnai rok ba YouTube channel khuluknai ba YouTube channel ni malik wng tongnai rok, aborok norok jeske phano terms and condition accept khlaiwi fill up khlaina nango. So abo tamo kisisa norok bai sharing khlaiyana. Tabukni jorao kwbangma channel norok nukna, cartoon channel ba chwrairokni channel, chwrairokno focus khlai video swlama rok, chwrai YouTube rogo norok nukna, chwrairok kwbangma video act khlaima rok, tai chwrairokni bagwi video content swlama rok, kwbangma amtwi hai video swlamjagwi tongo, amoni bagwi COPPA hwnkhe aboni bagwino Children's Online Privacy Protection Act. COPPA hwnkhe abo amtwino je chwrairokni bagwi protection ni bagwi. So YouTube channel create khlainai rok ba YouTube channel ni malik rok norok jodi no chwrairokno focus khlai video swlam tongkhe ba, sana thangkhe, Kokborok channel o ang nugo cartoon, okra rokni bagwino haiphano cartoon hai khlai animation khlai video swlama rok. Aborok a channel rok borok jeske phano o terms and condition no borok fill up khlaina nangnai, accept khlaina nangnai o COPPA no ta, je YouTube channel swlamwi tongnai ba YouTube creator rok. So hwnkhe haino hai chwrairokno mwthangwi wngkuwi mwsarwma wngkuma rok. So ei amtwi hai video channel rok hwnkhe borok Children's Online Privacy Protection Act no terms and condition agreed ma khlainai. Bahai khe khlainai. Aboni twi jodi no abo khlaiya terms and condition, je kunu creator, borok simi buya, o chwrairokni bagwi video swlamnai, cartoon swlamnai, aborokni simi buya, je YouTube creator, je YouTube swlamwi tongnai, borok joto terms and condition fill up khlaina nangnai. Abo bahai khe khlainai last ni video o norokno demo phunukgano, norok nai tongdi. So jodi no YouTube channel swlamwi tongkhe, creator wngwi tongkhe, norok abono jeske phano terms and condition accept khlaidi, ba norokni channel cartoon ya ba chwrairokni twi swlamjak ya hwnkhe, aboni twi bo norokni cartoon channel ya, ani omtwi ya, chwrairokni bagwi ya hwnwi option tongo, aborokno norok fill up ma khlainai. Tai jodi no norok chwrairokni bagwi cartoon ba chwrairokno twiwi video swlamwi tongkhe, yes, I agreed, ang chwrairokno twiwi no video swlamwi tongo hwnwi aboni bo option tongo, abono fill up ma khlainai. Ta uansukdi je ani cartoon channel ya chwrairokni bagwi ya hwnwi ang khlaina nangya hwnwi ta uansukdi, abo khlaiya hwnkhe channel ban wngwi thangnai, disable phano khlai rwjagwi mano. So tamo khlainai hwnkhe norok as a YouTube creator ba YouTube swlam tongnai rok jeske phano terms and condition no naiwi accept, jodi no nini chwrairokni bagwi video swlamjak ya hwnkhe ani chwrairokni bagwi ya hwnwi aro option tongo rwi rwdi, tai jodi no chwrairokni bagwi ya hwnwi phano uansugwi tongkhe bo channel abo COPPA o khopjak hwnkhe cartoon. Okra rok phano voice satwng hai phano cartoon animation hwnkhe abo children's rokni no kwlaio. Cartoon chwrairokno mwsa rwmani, chwrairokno acting khlai rwmani, abo joto COPPA o khopjago. So o COPPA tamo khlainai, they will bring ad. Chwrairokni ad rok a je channel ni bongni category o a advertise abo phunuknai. Abo kaisa categories wise khlaikha YouTube channel, so it's a very good. So jodi no norok YouTube creator ba YouTube channel ni malik wng tongkhe o COPPA no jeske phano fill up khlaidi. So how to fill up? fill up bahai khe khlainai, aboni twi ang actually video swlam manliya, ang to abo apply khlai rwkha. Haiphano kaisa video ni twi, kaisa video tongo, ang description link o rwi rwnai, norok o description link o type khlai aro nai nai di. So bo time o wngnai, ang time bo mention khlai rwnai o description o, o time to o time o, o video abo COPA ni twi tutorial tongo. So description o rwi rwnai, link bo rwnai, o link o habwi norok nai nai di. So bo time o, o video ni bo time o apply COPA apply khlainani bagwi ba fill up khlainani bagwi time rwjak tong. Bo time o wngwi tong o video, a video ni a time bo description o swi rwnai, norok nai nai di. So norok apply khlaiya kho ba submit khlaiya kho hwnkhe o video no nai, description link ni video no nai norok khlai rwdi. Ang hwnkhe khlai maliya, ang actually tutorial swlamna naimani swlam maliya, amoni bagwi kaisa video link aboni twi tongo. Description o ang rwnai video link, aro type khlaiwi aro sebwi norok nai nai di bahai khe fill up khlainai. So khajani takhuk tai bukhuk song, norok belai khe helpful ba informative wngjak khna hwnwi ang kha khlaio o video. Jodi no o video no chajak khe haino hai like rwna ta pok di, tai o channel no norok subscribe khlaiya kho hwnkhe o channel no subscribe khlai rwui bell icon o sinwi all phai khe all o sinwi rwdi. Phaidi hwnkhe tini ni bagwi aswkno wngsithung, jotono no hambai.